aldaw, mga baretang balansyado, dainim tingkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang Webes Pungunyang, Nobyembre 6, 2025, ini po ang Bareta alas 7. Asin sa headlines ito yung kulang mga bareta, enot sa lado lokal, pagbugtak ng garbage trap sa mga boundary ka mga barangay na may creek, ipigbusol kan lokal na gobyerno kan Legazpi City. Pagbalyo kan iba pang hospital ward sa bagong edifisyo kan JBDA, pupuuna na. Mga Bicolano nagparehistro sa ongoing voter registration kang Comelec, sobra 9,000 pa sana, pun kang buksan ini, ngunya na taon. Tabako PNP, nagpahimutika kontra sa nakalakop na impormasyon sa social media na pigkonsentikan pulisya ang illegal na sugal sa syudad. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos pinag-orden na gibuo na simple sana ang Christmas celebration sa mga opisina di gobyerno. Malacanang tatabangan ang pamilya kan mga nagadanan na sa buminagsak na PAF chopper. Sobra sa sarong bulan na oran sa laog sana ng 24 oras na matian sa dawang lugar sa Visayas dahilan sa bagyong Tino. Kampo ni dating Congressman Zaldico pinahimutikan ang pigsasabing delivery nin kwarta hali sa nagpamidbid na dating security consultant na si Orly Guteza. Sa ibang nasyon, top Leo de 14, pinino ang pag-deploy ng mga soldados ng Estados Unidos sa Caribbean as isinulong ang dialogo. Baretang Sports, Rain or Shine Elasto Painters nakasakat na sa primerong pwesto sa PBA 50th Philippine Cup matapos pamarangkalon ang Phoenix sa indang laban na ginibo sa Ninoy Aquino Stadium. Yan ang headlines ngayon sa tuya pong mga detalles kami ang sa magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Dainiba. Sa detalles po kang bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ipigsulong kan lokal na gobyerno kan Legazpi City na magbuktak ng garbage trap sa gabos na boundaries ka mga barangay na may creek. Sigong kay Legazpi City Mayor Isam Ismail, gusto niyang maaraman kung anong barangay ang responsable sa mga basurang natitipon sa mga kali. Pero kini planong magipag-uron kan alkalde kay Daraga Mayor Vic Perete, katakot kan ibubugtak na garbage trap sa boundary kan Daragasan Legazpi kung saan agadong kan syudad na munisipyo kan Daragana ang bahalag maghakot kan basura na matitipon sa saindang lugar. Katakot kini ipigpangapunan man ni Mayor Ismail sa mga residentes kan syudad na magtarabangan asin mantiniron ang malinig na kapalibutan tanganing balikayan ang pagbaha lalo na ngunya na panahon nin taguran. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pupo na ang pagbalyo kaniba pang mga hospital wards hali sa 5 edipisyo papasiring sa sa lumang edipisyo papasiring sa bagong edipisyo kan Jose Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa JBDAP sa Nobyembre 8 sa Gudjes ngunya na taon. Magigirumduman na formal nang binuksan sa publiko ang outpatient department kan ospital kan Nobyembre 3. Sigon kay Albay Governor Noel Rosal, parte ini kan padagos na preparasyon kan probinsya para sa nakatalaan na soft opening kan pasilidad sa Nobyembre 26. Kumpiyansa man ang gobernador na maihahatod kan JBDAP ang matanos na serbisyong pangsalud sa mga nangangaipuhan kaini. Dagdag pa niya na sa pagbubukas kan bagong provincial hospital, 200 beds na ang bubuksan para sa publiko. Mantang pinaglalaoman na maaabot kaini ang 350 sagod 400 na bed capacity para sa mga pasyente sa maabot na aldaw. Mientras tanto, sigun man sa manihamiento kan JBDAP, bukas pa man sa Giraray ang emergency department sa dating ospital sa Nobyembre 9 para sa emergency as in urgent cases. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid.
It's Liver Lover, boys! Nagpagiramdam ang PhilHealth Bicol sa publiko may kinaraman sa mga helang na sakop kan silang existidong benepisyo siring kan trangkaso asin mga helang na may sintomas na siring kan influenza-like illnesses. Sa programang Negosyo Time sa DCGB, piging kanya ni PhilHealth Bicol Public Relations Officer 1 Geraldine Naron ang mga miyembros na magipag-koordinar sa sendang Yakap Clinics sa oras na maka-eksperyensya nin abo, sipon o kalintura para makapagpakonsulta asin maibitaran ang paglala kanhelang. Sakop kan Yakap benefits ang bayad sa konsultasyon, importanteng mga bulong, mga laboratory test na pigil kamindar kang primary care physician. Katuyang kani napakusugon ang preventive healthcare susugman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kung di pa po kamo member kang PhilHealth, magpa-member na po kita dahil dakulan po kitang mga bagong benepisyo sa PhilHealth. Sayang man po kung daita ini fully take advantage. Pangalagaan ka po ang satuyang health. Sabi nga ni Ma'am, health is wealth. Ini na po ang opportunity ta. Kaya kung di pa po kamo registered sa PhilHealth, pagduman lamang po sa pinakaharaning opisina ng PhilHealth para magparehistro. Kung kamo man po member kang PhilHealth pero di pa po kamo registered sa PhilHealth Yakap, again, pwede po kamo mag-register sa PhilHealth Yakap through eGovPH app, through our website sa www.philhealth.gov.ph, magduman mismo sa mga Yakap clinics or magbisita sa samuyang mga opisina sa PhilHealth. Ang tingog ni PhilHealth Bicol Public Relations Officer 1 Geraldine Naron. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pinahimutikan kan Tabako PNP ang nagkakalat na impormasyon sa social media manungod sa pagkonsente kan pulisya sa ilegal na sugal sa syudad. Sigun kay Tabako PNP Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Jr., makusog na nanindugan ang hepatura laban sa gabos na klase ng ilegal na sugal, partikular na ang weteng STL bukis asin ilegal na bulang. Patunay kaini ang 37 operasyon laban sa illegal na pagsusugal kan mga nakaaging bulan na nagresulta sa pagkakaarestar nin 108 mga suspect, pagkakakumpiskar nin mga parapernalya asin pagsaangat nin mga magkakanigong kaso. Tinaawan doon ni Cirillo na padagos na nagsiserbi ang PNP Tabako nin honesto asin may integridad kung saan daing pwesto ang mga imbueltos o mapabaya sa saindang mandato na proteheran ang komunidad asin ipautob ang mga leyes. Katakod kaini pinag-inganyar kan hepatura ang publiko na ipaabot sa sainda an anuman na impormasyon manungod sa ilegal na aktibidad sa paay kan TCPS hotline. Tanganing tulos marespondehan. Nagpatanid ba ng pulisya laban sa mga nagpapawagas nin mga daing katotohanan na impormasyon na posibleng ikaraot kan reputasyon kan kapulisan asin makaulang sa pinagigibong mga operasyon. Sa ibang mga bareta, balik biyay na ang mga barko sa probinsya ng Masbate matapos magrahay na ang kamugtagang kampanahon dahil ang kambagyong Tino. Sa ibong kaini, palagos ang pagirumdum kan Philippine Ports Authority o PPA sa mga pasahero na direktang makipagkoordinar sa mga shipping lines para sa dagdag na detalye asin impormasyon. Biyentras na kansilado ngunyan aldaw, Nobyembre sa isang biyay kang barko kan Trans-Asia Shipping Lines papasiling sa Cebu City dahil ang kan epekto kan nasabing bagyo sa probinsya kan Cebu. Apresyado kan publiko ang mga handmade products na mga tabak, gunting asin iba pa nagibo sa Tabaco City. Sigon kay Vice Mayor Glenda Ongbungaw, personal na nahiling kan mga miyembros kan sangguniang panglungsod kan tabako ang mga produkto na ipinag-showcase kan syudad sa National Arts and Craft Fair sa Mega Trade Hall sa SM Mega Mall Metro Manila. Sinabi ni Bungaw na niruso kan mga bisita ang booth kan Tabaco City na ang solamenteng display iyo ang mga produkto na gibo sa tabak, gunting asin iba pa. Napahanga ang publiko kan madiskubre na mano-manong ginibo ang mga produkto asin dai nagagamit nin makina. Katakod kaini na inspirar ang lokal na gobyerno na suportaran ang siring na sektor. Matatandaan na imbitaran ang Tabaco City ni Senadora Loren Legarda para sa National Arts and Craft
Fair. Naiyon ang enot sa nasabing programa na inatenderan kan sobra sa 200 na LGUs sa bilog na nasyon na nagpresentar kan sarong klase nin produkto mantang ini libre. Masumpa bilang representante ka na Bicol Party List si Attorney John Almario Chan sa Nobyembre 10 kasalida ni resigned Congressman Saldico. Ipinaluwas ka na Bicol Party List ang anunsyo sa sindang Facebook page kasudma. Si Attorney Chan tubong rapo-rapo albay sa abogado asin environmental advocate. Nagtapos inikan sa iyang abogasiya sa Ateneo Law School of Ateneo de Manila University kan 2015 asin nagpadagos sa iyang Master of Law sa University of California, Berkeley kan taon 2017 specializing renewable energy, environmental law asin clean technology. Nagserbiman ini bilang consultant kan World Wildlife Fund Philippines, naging senior partner kan Chan Robles Associates Law Firm, consultant for the Philippine National Oil Company, senior policy expert sa Penwood Corporation, vice president for business development sa Chan Robles Professional Review as in regional legal counsel for GCI Metro Manila. Pirmado na kan Coast Guard District o CGD Bicol ang deed of donation para sa pagbugtak nin Coast Guard A Station Bicol sa headquarters CGD BCL Function Hall kasuhapon. Presente sa ginibong ceremonial signing sina CGD Bicol Regional Director Commodore Ivan Roldan asin ang sponsor kan lote na si member of the 109th Coast Guard Auxiliary Quadron NCRCL Auxiliary Commander Manuel Castro. Ang nasabing donasyon sa rong 600 square meter na lote sa Barangay Bagasbas, Daet, Camarines Norte kung saan gagamiton ini para sa bugtakan ka nasabing istasyon. Sigon kay Roldan, mapapakusog ka ini ang kapabilidad kan CGD Bicol, partikular na sa maritime search and rescue, aerial surveillance, maritime law enforcement as in marine environmental protection sa kadagatan kan rehiyon. Nagpaabot man indakulang pasasalamat si Roldan kay Castro, pati na sa parientes kaini, asin kay Auxiliary Commander Manuel Castro, sa daing sawa na pagtaonin suporta sa misyon kan ahensya. Sa dagdag na baretang lokal, totalmente 9,193 pasanang Bicolano ang anotara na nakapagrehistro para sa pinagigibong voters registration kan Commissioner Elections o COMELEC Bicol pon kang binuksan ini kan Oktubre 20 sa Oktubre 30 ngunya na taon. Siguro ni sa pahayag di COMELEC Bicol Regional Director Jane Baleza sa entrevista kan DCG News kung saan sinabi man niya na hababaon pa ining marhay. Sa bilang na 7,310 ana sa barangay level, bantang 1,183 pasana kaini ang sasangguniang kabataan. Nanotaran man ang pinakadakol na nakapagparehistro sa Camarines Sur na may sobra 3,000, sinundan ni kan Albay na may sobra 2,000, bantang sobra 1,000 sa Masbate, 714 sa Sorsogon, 744 sa Camarines Norte, mantang pinakang diit na may 478 naman na registran sa Catanduanes. Dagdag pa ni Balensa na piglalao maninda na madudugang ang paini sa mga masunod na aldaw, lalo na kung madali nang matapos ang pagparehistro sa Mayo 18 sa masunod na taon. Ipinaganong sumangkan opisyal na bukas ang gabos na opisina ng COMELEC sa mga mawat magparehistro Lunes, Sagod, Sabado, pati na kung holiday alas 8, Sagod alas 5 nin pagkahapon. Arestado kan Camarines Sur PNP ang sarong incumbent Barangay Kagawad sa ginibong bypass operation kan kaaging aldaw sa Barangay 3, Garchitorena, Camarines Sur. Sigon kay Camarines Sur PNP Provincial Director Police Colonel Virgilio Olalia Jr., namidbid ang suspect na si Dondon, 47 anyos, may agom, residente ka nasabing lugar asin pinagkukonsiderar na sarong high-value target. Basado sa investigasyon, naarestar ang suspect matapos na pabakalan ang sarong police pusher buyer asin sarong pidaso nin heat-sealed transparent plastic sachet na pinagtutubudang shabu asin may gabat na 5 gramo kapalit nin 12,000 pesos na budal money. Sa ginibong body search sa biktima, nakumpiskar pa ang 2 pidaso nin plastic sachet na naglalaman in pinagtutubudang shabu na may gabat na 19 gramo asin may estimated drug price na 163,000 pesos. Nasa kustodya na kan Camarines Sur PNP ang suspect kung saan hahampangon kaini ang kasong pagbalgar
sa Section 5 asin 11 kan Article 2 kan Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga tugang primerong partiyang kasatuyang mga bereta alas 7, bereta sa lado lokal. Ang bereta nato sa lado nasyonal. Ibang nasyon, isposa sing kamugdagang kampanahon, makalis po nagkapilang pagiromdom. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos ang nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisan na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7.
Sa detalles kambareta sa lado nasyonal, dahil sa sunod-sunod na kalamidad na nangyari sa nasyon, ipinag-order ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin kan Department of Budget and Management of DBM sa gabos na opisina kang gobyerno na gibuhon na simple ang selebrasyon kan holiday season. Ipinagirumdum kang Presidente asin kan DBM sa gabos na mga opisina na iwasan na magarbong selebrasyon imbes gibuhon ining makabuluhan sagod sa bagong taon. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na parte ni kan pagkikisumaro kan Marcos administration sa mga namamanuaan na nagsapar ng gidakol na hagyat arong kan linog asin mga bagyo. Sinabi ni Castro na importante ang selebrasyon ng Pasko na may pagmalasakit sa kapwa na padagos na nagbabangon asin makabalik sa normal na pamumuhay matapos na magsapa ni matinding hagyat gikan sa mga linog asin pagrapado nin mga bagyo. Sagod sa kunyan dakol pa magiraray na mga biktima ning kalamidad ang day pa nakakabalik sa normal na pamumuhay arong kan dakol na residentes sa Cebu asin Davao Oriental na nawarin ni rong matapos maraot ka makusog na linog asin mga karungan na nalubog sa baha kan mga nagkaaging bagyo. Makakalaom nintabang hali sa gobyerno ang pamilya kan mga biktima kan buminagsak na Super Huey helicopter kan Philippine Air Force o PAF sa Agusan del Sur. Ini an ipinahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro kasunod kan makagirabong trahedya na sinapar kan anom na tauhan kan PAF kan nakaaging aldaw. Sigon kay Castro, nagpaabot na nin pakikidumamay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga pamilya kan mga nagadan asin herwe an konsiderasyon sa mga ini dahil nagadan sinda mantang pinagigibuan sa indang trabaho. Ang duwang piloto kaibahan ang apat na air crew, iyo ang nakatalaan kuta nang magkondukta nin relief mission sa mga biktima kan bagyong Tino kan mag-crash ang chopper sa mabulod na parte kan Agusan del Sur. Naka-experiensya ng sobra sa sarong bulan na uran sa laog sana ng 24 oras ang duwang lugar sa Visayas dahil sa bagyong Tino. Sigon sa pag-asa, sa Maasin City, Southern Leyte, uminabot man sa 235.2 mm ang uran na katumbas ng 33 na aldaw na uran sa Nobyembre. Sa Mactan Station, Lapu-Lapu City na iristro man ang 183 mm na haros saro may kabangang bulan na volume ng uran. Dahil ang digdi hararom na baha ang namatayan sa Talisay, Mandawi, Liloan at Konsolasyon, Cebu. Pondunes na hapon sa Martes na aga, nakaitaas na ang red rainfall warning sa bilog na probinsya kan Cebu. Nagkabira pang lugar na nakapagregistro ng dakulang volume ng uran sa laog ng 24 oras ang Huban, Sorsogon, 177 mm, Surigao City, 162 mm, as in Roa City, 100 mm. Pinahimutikan kan kampo ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico na nakaresibi ini nin male-maletang kwarta hali sa nagpapamidbid na dating security consultant na si Orly Gutesa. Sigun sa alegasyon ni Gutesa sa Senate Blue Ribbon Committee, nag-deliver siya nin 46 na maleta na may laog na tig 48 milyon pesos kada saro sa harong niko asin dating House Speaker Martin Romualdez. Alagad sigun kay Attorney Roy Rondain, daing katotohanan ang pahayag asin wara manin ebidensya na nagpapahiling na nakaresibi si Konin kwarta hali sa si Isayman na tawo. Inapudan man ni Rondain na chismis asin uring-uding ang mga alegasyon. Sa hapot kun handa si ko na personal na maghampang sa investigasyon kan Senado, sinabi kan abogado na mahampang ini sa oras na mawara na ang patakot sa iyang buhay. Mientras tanto, nangunot ang Pilipinas sa 2025 World Risk Index bilang pinakabantad na nasyon pagabot sa baha hali sa 193 na nasyon. Inibase man sa report kan Forest Development Goals and Climate Change kan nag-aging aldaw. Sigung kay Alaya de Leon kan Forest Foundation Philippines, preming na sa top 3 ang nasyon dahil sa mahiwas na pagkabaranga-banga kan mga isla sin grabing exposure sa extreme weather events. Alagad ko niya na taon, pagbahaan pangenot na tinutukan kan report asin naglataw na dakulang pagkakaiba kan flood risk sa kada reyon depende sa geography, infrastruktura asin urban planning kan labmang lugar. Katakod kay ni nangapudan si Dillon ni nature-based asin sustainable solutions kontra sa climate change imbis na darakulang proyekto arog kan dam o seawall. Sigun man kay Representative Jose Manuel Alba na bako supisyente ang mga infrastruktura para sa solusyonan ang epekto kan climate change asin dapat may solusyon na pangkapalibutan na nisulong. Sinabi man na Congresswoman
Roman Aniela Tolentino na nature-based solutions nakakatabang sa kapalibutan, magtataoning kabuhayan sa mga komunidad at masuporta sa Sustainable Development Goals. Sinabi pa kang kongresista na prioridad ka nasabing komite ang pagpasar kan Low Carbon Economy Bill bantang pigbilog kan DNR na executive order para sa mga patakaran sa pagpapaotob kan nature-based solution. Nagsumitir nin propwestong ley si House Deputy Minority Leader asin mamamayang Liberal Party List, Representative Laila de Lima, tanganing ipagbawal ang conversion kan irrigated asin irrigable agricultural lands. Nagarong patakot sa seguridad sa pagkaon ka nasyon. Ang propwestong Agricultural Land Conversion Ban Act o House Bill 5762 ni de Lima, iyo ang House counterpart version kan Senate Bill 220 na pigsumitir ni Senator Francis Pangilinan. Aamyandaran kan propwesto ang Local Government Code of 1991 o Republic Act 7160. Tanganing maging istrikto ang mga kondisyon bago tugutan ang land reclassification. Base sa datos kan Department of Agrarian Reform o DAR, 98,939 hektarya nin daga ang na-convert poon ka 1988 sa daong 2016 asin 120,381 na hektarya man ang natawan in exemption na masakop kan land reform. Sigon sa National Irrigation Administration o NIA, nasa 165,000 na hektarya nin irrigated prime agricultural land ang nako-convert kada taon sa ibang panggagamitan. Dagdag pa ni de Lima na mantineron ang agricultural lands na agrikultural. Kortaron asin panimbagon ang mga abusadong nagsusulong kan illegal na agri-land conversion, pati na ang mga koraptong nagpataba kan bulsa sa maanumalyang farm-to-market roads na dapat kuta na napaduman sa magkakanigong serbisyo asin benepisyo para sa mga local food producers. Para po sa tuyang mga bereta sa ibang nasyon asin sa lado ng Karaoke Sports, nasa linya si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Tiniino ni Pope Leo XIV ang pag-deploy ng mga soldados kan Estados Unidos sa Caribbean na pinagunambitan niyang nagdadara nin pag-itaas kan tensyon sa rehiyon. Sa iyang pahayag, sinabi kan Santo Papa na daing nagtatayumpo sa bayolensya asin tinawan nin doon ang importansya kan paghanap nin dialogo tanganing marisolbera ng issue. Maski dai pang pinagunambitan ni US President Donald Trump, sinabi ni Pope Leo na ang US naval vessels na paharani sa baybayon kan Venezuela nagpapahiling ng kahaditan sa paglalakan sitwasyon. Mientras na pinagulambitan man ni Pope Leo ang issue kan mga foreign migrants na nakakulong sa Chicago na magigirumduman na inistaran kan Santo Papa na pangenot na target ni Trump sa immigration crackdown. Sa lado kan Karawato Sports, pugol na ngunyan kan Rain or Shine Elasto Painters ang primerong pwesto sa PBA 50th Philippine Cup. Ini matapos na daw guninda ang Phoenix sa skor na 91-80 sa kawat na ginibo sa Ninoy Aquino Stadium. Nagrehistro ng 22 puntos, 3 rebounds at 3 assist si Gian Mamuyak. Mantang may 20 puntos man si Antonio Asistio. Igwa ng 5 gana asin sarong daog ang Painters matapos sa napat na sunod na panggana. Mantang ang Phoenix igwang sarong gana asin 5 daog. Iyan ang detalyes kan mga bareta sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugdagang panahon, nawiyaman po ang pag-asa do Este Regional Forecasting Center, Sir Melvin Almuela. Sir Melvin, please come in. Diyos maray na pagkagapos sa mga taga-DCGP, pasin sa gabos na taga-pakinig kasing taga-subaybay kan DCGP. Sa ngayon na Nobyembre 6, 2025, saldo ning Huwebes ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang sentro kang matakang typhoon na si Tino ay pigakarkulong na sa distansyang 255 km north of Pag-asa Island, Palawan, o nasa coordinates na 13.3 degrees north, 113.9 degrees east. Taglay ang kusog na paros na abot sa 155 km per hour. Halani sa sentro asin pagbugsukan paros na abot sa 190 km per hour. Naghihiro pa si rin sa Sulnupan, Norte Sulnupan, sa rikas na 35 km per hour. Mantang northeast monsoon o paros kang amihan naman ang nakapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon,
asin ka sa bagong alas 3 kang madaling araw man. Ang tropical storm na may international name na Pongwong na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Pigakarkulong nasa distansyang 1,735 kilometers sirangang kang northeastern Mindanao o nasa coordinates na 9.6 degrees north, 141.3 degrees east. Naglayang kusog na paros na sa 65 km per hour halani sa sentro. Kasi pagbugsukan paros na 80 km per hour. Naghihirap pasiring sa norte sulnupan sa lakas na 20 km per hour. Ang naturang pong bagyo ay pigalauman na malaw sa Philippine Area of Responsibility sa ganing mga pagkabanggi o sa Sabado ng pagkaaga. At pag ito po ay nasa loob na kang Philippine Area of Responsibility, ito pa ay papangalanan na local name na O1 at ito bilang isang naturang bagyo. At ito pong naturang bagyo ay inaasahan na ito po ay rapidly intensify o lalakas po ng mabilis po hanggang sa maabot niya po ang typhoon category ng mga Biyernes at super typhoon category naman ng mga Sabado. At ito po ay inaasahan na maaari pong maglandfall sa may bahagi po ng central or northern Luzon area sa may Isabela or Isabela Aurora area. At ito po ay pinakahayas na madideklara public storm warning signal number 5 po. Then samantalang digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang mapanganuron, sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagdagol doon. Ang paros ay moderato na hari sa norte sirangan sagkot sa sirangan ang mamamatian. Ang mga may bayong dagat ng Kabikulan, magiging moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura pigalauman po 25 sagkot 31 grado sentigrado. Asin nangal daw ay nagsirang kasabagong alas 5:40 ng pagkaaga. Asin masulno pa yan na alas 5:07 ng pagkahapon. Ini sa Malvin Almuhala, reporting live, halidigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Thank you very much, Sir Melvin. Pakatugan nga na pang kabilugan ka sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipon na sing kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 12 oras. Sa pangarang kanakatuwang nato sa pagsurat ka ng mga bareta sa News Base, Jenny Matthew Balera si Nicole Ann Gloriani. Kado technical, kasabay tapo dyan si Ronald Baldo. Doon man sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. At siyempre sa pangarang man po ka Mega Force Patrol. Pangaran ni Melvin Almuela kang Pag-asa Regional Forecasting Center sa Kamugtangang Kapanahon. Hello kay Benji Dapogi, Benamin Hile nakantabay. Omeril Salola, good morning. Bing Ben Bones, good morning. Si Jerry Thomas, good morning. Sharing man sa mga kapartner ta. Jerry Aranya, The Wanderer, at saka si King Rinaldo, dyan sa Bangkiruhan, The Weatherman. Kasabay ito man siyempre si Jeffrey Santos dyan po sa Queensland, Australia. At sa kabos po nakantabay, nakatune in sa 729 kHz sa bitang mga radyo sa AM band. Sharing man sa nakatune in sa 106.9 WGB Tabaco City FM. Sa mga nasa sa indang mga cellphone sa DCGB Live app, sa DCGB News Online Facebook page, asin po sa DCGB YouTube channel. Maraming salamat po sa pagtitiwala. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Marlita Daigiban. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod ang Ngapot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Sumali at manalo sa